Osian Roberts, diolch yn fawr am y croeso cynnes iawn i ni wedi cael yma yn Como, a mae yna wythnos enfawr i ddod i Gymru yn y gemau ail gyfle. Be wneud i o'r ymgyrch i gyrraedd y pwynt hyn hyd yma? Ie, mae'n siŵr na cymysg fysa chdi'n dweud oherwydd o'na berfformiadau da yn eu plith nhw, ac ella fod na ganlyniadau fysa chdi efallai di gobeithio i hennill neu cael gêm gyfartal yn erbyn Gwlad Belg, er enghraifft. Y peth pwysig ydy, da ni'n dal yn y ras, ac dyna di'r nod ym mhob pencampwriaeth mewn gwirionedd ydy gwneud y saff bod ni yna yn cystadlu yn y ddau ycha. Ac rwan mae gennym ni gyfle gwirioneddol i symud ymlaen. Bron i 2 flynedd di bod ers i Craig Bellamy cael ei benodi'n brif hyfforddwr dros Gymru. Pan i ti'n edrych nôl ar y cyfnod yma, be wneud i o'r daith o dan Bellamy hyd yn hyn? Ie, dwi'n meddwl bod wedi gwneud yn dda iawn. Nath o ddechrau yn arbennig o gry. Oedd o'n amseriad perffaith i Craig fod yn dod i mewn ar ddiwedd cyfnod oedd dipyn bach yn anodd i Rob Page ar y pryd, oherwydd oedd o'n trio cadw'r cydbwysedd yna rhwng y chwaraewyr oedd wedi rhoi pob dim am ddynyddoedd maith i'r tîm cenedlaethol. Ond wrth gwrs, pan oedd Craig yn mynd i mewn, oedd hi'n eitha clir ond y chwaraewyr wedi gadael ac oedd hi'n amser i'r genedlaeth newydd. Chwaraewyr ifanc, llawn egni, cyflym, ac mae o wedi defnyddio nhw yn dda iawn a wedi rhoi y dull yma chwarae. Mae'r tîm rwan yn chwarae hefo'r egni yma yn eithriadol o beryg pan maen nhw'n gwrth ymosod ac yn y blaen a pan maen nhw'n symud y bel yn sydyn. A da ni wedi gweld perfformiadau arbennig o dda yn ystod y 2 flynedd. Mae Craig o ran natur yn berson dewr ac isio amddiffyn drwy ymosod. Felly dwi'n siŵr bod ni'n mynd i roi pob dim i mewn i'r 2 gêm yma mewn ffordd positif ac na ni weld y gorau o'r tîm yma. Ie, chos sa'n siŵr os bydde ti'n cytuno, ond i fi wedi cael y teimlad yn yr ymgyrch yma bod chwaraewyr fel Harry Wilson, Ampadu, Dan James, bod nhw wedi camu mas o gysgod chwaraewyr fel Bale, Ramsey, Ashley Williams, bod y baton yna, fel o ti'n gweud, bod e wedi symud blaen erbyn hyn. Mae yna fwy o ddisgwyliadau o'r chwaraewyr yma bellach. Mae yna fwy o bwysau yn nhw, mae yna fwy o ofyn arnyn nhw i fod yn arwain y tîm. Oedd Ethan ddim yn siai o arwain y tîm pan oedd e mewn i'r tîm yn y dechrau yn Paris. Ac ar ôl 15 eiliad oedd yn deud wrth Ashley Williams lle i fynd. Felly mae wedi bod yn arweinydd ers oedd yn 15 hapus. Oedd yn chwerthin ar ôl y gêm yn bendant. Ond mae'r rhain wedi bod yn barod i gymryd y cam yma ac maen nhw wedi gwneud o mewn ffordd gret. Mae rhaid ni sôn am Harry Wilson. Fi'n credu fe yw'r chwaraewr o ran uwch gyngrair Lloegr. Mae pawb yn siarad amdano fe ar hyn o bryd. Just pa mor allweddol mae fe'n mynd i fod yn y gêm yma sydd i ddod. Ie, mae o mor bwysig i'r tîm oherwydd dwi'n yn siŵr os di pawb yn sylweddoli pa mor galed mae'n gweithio i'r tîm pan da ni heb y bel. Ond mae hynny'n rhan holl bwysig i'r tîm fod yn gallu bod yn compact ac ennill y bel mewn safleoedd lle maen nhw'n gallu gwrth ymosod. Ond wedyn, wrth gwrs, pan da ni sôn amdano fo ar y bel, gallu pigo pas, gallu creu cyfleon, gallu sgorio goliau ar y funud. Mae wylio fan yr uwch gyngrair yn wefru unrhyw un ac dwi'n mor falch drosto fo. Fi'n credu 36 o chwaraewyr mae Bellamy wedi defnyddio ers iddo fe gael y swydd a'r syniad yma o sdim ots pa mor ifanc i ti, sdim ots pa mor dibrofiad i ti. Os mae Bellamy meddwl bod ti'n ddigon da, mae fe mynd i roi'r cyfle i ti. A ti'n meddwl am rhywun fel Dylan Lawler nawr, Ben Davies wedi ynafu. Just pa mor bwysig mae fe bod yna chwaraewyr ifanc, pa mor cyfle'n dod bod nhw'n barod i gamu lan. Wel, y peth gret am chwaraewyr ifanc fel arfer ydy tos na ddim ofn. Dyn nhw'n meddwl efallai ar un fath a chwaraewyr hun sydd efallai yn meddwl illa hwn di'r cyfle ola sydd gen i fynd i gwpan y byd. Mae gan o Dylan sawl cyfle i flaen o. Fod ganddo fo potensial uchel, mae hein yn gemau mawr. Ac dim ond Craig sy'n gwybod o safbwynt Cymru ydy o yn barod i gymryd y cam yna. Mae'n ymddangos i fod o ac gan i weld beth bynnag fydd y tîm wneud o ddewis. Dwi'n meddwl fydd na chwaraewyr fydd yn siomedig fan nhw ddim yn dechrau ac mi fydd na nifer ohona ni'n gofyn y cwestiwn, dwi'n reit surprised bod hwn ar y fainc,
oherwydd mae yna chwaraewyr o safon uchel fydd ddim yn dechrau'r gêm ac yn rhoi cyfle i Craig fod yn gallu defnyddio'r chwaraewyr yma o lefel uchel i ddod ymlaen ar y cae a newid y gêm pan fod angen. Achos tasau Cymru yn cyrraedd Cwpan y Byd eleni, ers 2016 bydden nhw wedi cyrraedd 4 mas o'r 6 twrnament diwetha. Mae hwnna'n dipyn o beth, nag yw e, tasau fe'n digwydd wrth gwrs. Mae geiriau Gary Speed yn dal yn ynghof i lle da ni eisiau qualifio am y cyntaf ac wedyn ar ôl hynny da ni eisiau bod yn qualifio yn rheolaidd. A byddwn ni siarad am, pan byddwn ni sôn am yr weledigaeth yna oedd nid bob tro, ond o leia byddwn ni siarad am 3 allan o bob 4. Felly da ni on track o ran hynny. Wel, Osian Roberts, diolch yn fawr iawn. Yn i weld ti yng Nghaerdydd ar gyfer gêm Bosnia. Diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch ymlaen.